Nos tin e loteria anual, dus tur aña nos tin ele, na unda nos ta recauda fondo pa Kibracha por haci mas actividad pa nos hende grandinan, actividad di di calidad sigur. Y esaki ta un fundraising hopi grandi di nos, of un di nan, y nos ta purba di haya Donashonnan aden tambe. E buki di rifa ta solamente djes florin pa ticket. E buki mes ta 250 florin full y ta haya un ticket gratis erbij. Nos tin nuebe premio atractivo na unda por wak ta un biahe pa bay New York, un biahe pa bay Colombia y tambe Corsou tin riba dje. Tin otro premionan manera un television, un tablet y un weekend stay na Playa Linda. Diferente lugánan, kompania i lugánan asina a kontribuí na Kibrahacha i nos ta hopi agradesido di esei. Mi kier a invitá e komunidat di Aruba pa por bin kontribuí na e loteria rifa di Kibrahacha, solamente dies florin pa kachi i tin nuebe premio atraktivo. Boso por yama libremente na 582 8159 i puntra pa Fina, señora Fina i Ya, nos por hasta deliver seca bo si ta un minimo di cinco ticket. E fecha lo ta dia cinco di juli 2019. Nos a saki ganadornan aki mes den Kibracha y si e ganador no ta presente no ta problema, nos ta ponele den corant. Esaki ta E Arubiano, bo website.